Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 21, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in CNA CC control mi Falam le Tonzang ah hrilawknak tuah an tum. Rawlhawl Biusawṭhi an kai. Ṭawai peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih meithal zun khat an long ngah. Cungdu peng le Kawkareik peng pawl ah nitin an kap aw ringring ih Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo. Ṭawai peng ah ralhrang mawṭaw paruk an kap siat, ralthuam le rasin pawl an long ngah. Mipi ralkap pawl in Banmau khuapi an la ngah zo timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in CNA CC control mi Falam le Tonzang ah hrilawknak tuah an tum. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak longtu ralkap kawngsil hnuai ih Union Election Commission cun ram pumhuap hrilawknak kan tuah ding tiin thu an suah lawk nain kan dung September ni 14 zan ah khan pengpi 56 pawl ahcun hrilawknak kan tuah sal lo ding tiin thu an run suah sal. Union Election Commission ih tarlangmi pengpi 56 pawl cu tlangpar hriamkai pawl le dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl control mi peng tam sawn a tel. Himi pengpi 56 pawl ah Pyithu Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun 56, Amyotha Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun pakua le ramkulh asilole ramṭhen Hluttaw hrangah vote thlaknak hmun 56 an tel. Ralkap kawngsil cun pengpi 330 ah hrilawknak kan tuah ding tiin thu an suah zo nain an control thei lomi pengpi pawl ahcun hrilawknak kan tuah lo ding tiin thu an suah sal. Ralkap kawngsil cun December ni 28 ihsin a ṭum khatnak pengpi 102 pawl ah hrilawknak tuah a si ding tiin thu an suah ih peng dang pawl ahcun zarh hnih dan in 2026 January thla ah hrilawknak tuah ṭheh a si ding an ti nain cipciar in an phuang suak hrih lo. Cuhleiah hrilawknak kan tuah ding an timi pengpi pawl ah hin an sun zomi hmunram an um lai ruangah vote thlaknak hmun thleng danglam thei lai an si. Chin ramkulh sungah cun an control laimi Hakha, Thantlang, Tidim hleiah CNA CC control mi Tonzang khuapi le CNA CC pawl in CB pawl kut sung ihsin an laksakmi Falam khuapi khalah hrilawknak tuah an tum ih AA control mi Paletwa le CB control mi Matupi, Mindat, Kanpetlet peng pawl ahcun hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu tlangthannak an nei sal. Rawlhawl Biusawṭhi an kai. Sakai ramṭhen Lairawn Kali pengkulh Kaliwa peng Sinaima Biusawṭhi khua le an khuakiang Awngchianta Biusawṭhi khua ih ralhrang kem ihsin rawlhawl ih vak Biusawṭhi 40 rual cu tualsung hriamkai pawl in an rak kap ih Biusawṭhi nunglai pakhat ralthuam thawn an kai ngah, tiah Ahmat Tit Sadita in thu an suah. Rawlhawl ih vak Biusawṭhi pawl cu Kali pengkulh Battalion 5, Battalion hotu ih thupek vekin September ni 17 ah Kali pengkulh Battalion 5, Battalion 9 le Kaliwa peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Rawlhawl ih vak Biusawṭhi pawl an kah lai ah Biusawṭhi pathum hliam an tuar ih Biusawṭhi nunglai pakhat ralthuam thawn an kai ngah. An kai ngahmi Biusawṭhi kut sung ihsin BA63 meithal zun khat, cerek bawm pakhat, 0.62 cerek 25 an long ngah, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ṭawai peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih meithal zun khat an long ngah. Ṭanintai ramṭhen Ṭawai peng Pakari khua Yakan Sin phungki tlawng ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lucil in an va kap ih Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi tlunah meithal zun khat an long ngah, tiah Duraka Kulam ṭuanvo neitu in a sim. September ni 14 zanlam nazi 3 hrawngah khan Ṭawai peng Ṭawai Ṭhikhi lamzin ih um Pakari khua Yakan Sin phungki tlawng ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lucil in an va kap. Kap hnih kah awknak ni hnih sung an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin ralkap senthum pahnih telin minung pasarih an thi tlunah ralbawipi cang Lieutenant Colonel pakhat telin minung panga hliam an tuar. Kawl ralhrang kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, cerek bawm pali, 79 bawm pahnih, 60 MM bawm pahnih le 5.56 cerek 200 an long ngah. Tualsung hriamkai lam ihsi khalin paralṭha pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan ve, tiah an sim. Kawl ralhrang pawl hi a langten ṭanhmun rak khuar duak men an si ih minung 100 hrawng an si. Sen thum pahnih, sen hnih pahnih le ralkap thar pathum an thi. Battalion 406 ihsin Lieutenant Colonel telin minung paruk hliam an tuar. Ralthuampi kah bomnak le vanzam tiang an rak hmang. Asinain nau le pawl in nehsawh zetin an do thei ih tuarnak neknek in dung an sip thluh, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu DNLA ih Duraka Kulam, Tawai People Liberation Force, TPLF, Eden Hu Guerrilla Force, Black Leopard, Bilung Guerrilla Force, Tawai Guerrilla Revolutionary Force, DGRF, Tawai pengkulh mipi ralkap ṭangkhawm pawl, Dona Battalion, Company 7 le DEF pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. Tufang cu ram pumhuap dinhmun in operation picang fehpi rero lai si ruangah mipi pawl khal fimkhur tein um dingah le ralkap kawngsil in vanzam an hman tuk ruangah ralrin peknak pawl khal ṭha tein thlun cio dingin Duraka Kulam cun mipi an theihter. Cungduh peng le Kawkareik peng pawl ah nitin an kap aw ringring ih Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo. Karen ramkulh Cungduh peng le Kawkareik peng pawl ah nitin an kap aw ringring lai ih Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo, tiah Karen thuthang hram in a sim. September ni 10 ihsi thokin Cungduh peng le Kawkareik peng sungah Kawl ralhrang pawl in thazaang tampi hmangin hmunram an rak nor ruangah nitin an kap aw ringring ih Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo nain ralkap thar bet aw in hmunram nor rero lai an si. Kawkareik peng Cungduh khuapi sung ih Inci khua le Cungbai khua ah Kawl ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw. Khatlam khatlam in drone an hmang veve ih nitin bom an thlak aw rero. Cuvek thotho in Kawkareik peng Yankuk khua le Hlaising khua khalah nitin an kap aw ringring ih Kawl ralhrang lam in hmai an nor thei lo ruangah chihcil drone hmangin nitin an rak do. Tualsung hriamkai lam khal in drone, rocket le sniper in an kap ve ih nitin rori in do awknak a sosang. September ni 10 ihsin ni 15 tiang Cungduh peng sung do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin bur khat deuhthaw an thi. Cungbai khua le Inci khua lam khalah ralhrang mithi ruak 40 hrawng zohman latu an nei lo ih an rimsia tuk thlang, tiah khuami pawl in an sim. Tawai peng ah ralhrang mawtaw paruk an kapsiat, ralthuam le ralsin pawl an long ngah. Tanintai ramṭhen Tawai khuapi ihsin ra pawk ralhrang mawtaw 11 lak ihsin tualsung hriamkai pawl in paruk an kahsiatsak thei ih ralthuam le ralsin pawl an long ngah, tiah Bilung Guerrilla Force in thu an suah. Ralhrang mawtaw 11 rual cu August ni 21 lam ihsin Tawai khuapi in Wakung khua lam an rak pan. Tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap ih mawtaw pathum a siat. Mawtaw dang pakua le bulpak mawtaw an chawsuaimi mawtaw pakhat pawl cu September ni 4 zinglam nazi 10 hrawng ihsin tualsung hriamkai pawl in Wakung khua kiangah an rak kap bet sal ih September ni 10 sun nazi 12 le minit 30 hrawng khalah Wakung khua kiangah ṭumkhat an kap bet. Hi ṭum khalah mawtaw pathum an kahsiatsak bet. A hmaisatu mawtaw pathum ihsin diesel, ralthuam le ralsin pawl an long ngah. Netatu mawtaw pathum ih thilri pawl cu mawtaw dangin an thiar thluh. Ralthuam hnakin ralsin pawl kan ngah tam, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang mawtaw 11 lak ihsin paruk an kapsiat ngah ih mawtaw panga lawng Tawai peng Mitra khuapi ih Ciaume ṭawngkem ah an thleng thei. Cuih mawtaw pawl khal September ni 17 in Tawai khuapi ah an kir sal zo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin mi paruk lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tualsung hriamkai lam khalah Dona Battalion Company 7 ihsin paralṭha pakhat le KNLA Battalion 12 ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Mipi ralkap pawl in Banmau khuapi an la ngah zo. Sakai ramṭhen Banmau khuapi cu mipi ralkap ṭangrual pawl in pumhlum in an la ngah zo, tiah PDF palai in a sim. Mizan September ni 20 simlam nazi 6 le minit 40 hrawngah khan Banmau khuapi ih umhmun khuar Kawl ralhrang le SNA pawl umnak netabik a tang um sun Biuha kung cu mipi ralkap ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. Do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi ih Kawl ralhrang le SNA pawl zaten Banmau khuapi sung ihsin an dawisuak thluh thei. Tuihni simlam nazi 6 le minit 40 ah Banmau khuapi cu pumhlum in kan la ngah thei. Tu hi hmunram thianfainak kan nei rero lai. Tuihni ah netabik a tang um sun Byuha Kung kan la ngah ih Kawl ralhrang le SNA pawl khal khuapi sung ihsin kan dawisuak thluh thei. Kem zaten kan la ngah zo, tiah PDF palai cun a sim. Banmau khuapi cu mipi ralkap ṭangrual pawl in September ni 14 ihsi thokin khuapi lak operation an fehpi ih September ni 20 ah an lak fel ngah theimi a si. Banmau khuapi lak operation cu a hma ṭitset ṭit ah Kata pengkulh PDF hotupa ih kaihhruainak in Kata pengkulh Battalion 2, Battalion 4, Battalion 5, a hma ṭitset ṭit ah Special Battalion pawl, Kata pengkulh Pakapha, KIA, Kata pengkulh Pukpi Battalion le hmunram neitu Banmau peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an fehpimi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.